Ve tedavisi kalp damar hastalarına ciddi damar darlığı olup beraberinde kalp yetmezliği olan hastalara uyguladığımız bir tedavi yöntemi. Bu tür hastalarda bazen ilaç tedavisi, bazen koroner bypass cerrahisi, bazen balon stent işlemiyle damar açma işlemi uyguluyoruz. Bunun dışında bir tedavi yöntemi de ECV tedavisidir. Bizim invazif olarak değerlendirdiğimiz anjiyo ve bypass'ı invazif ya da cerrahi tedavi yöntemi olarak tanımlıyoruz. Bu ECV tedavisinde non-invazif, tamamen dışarıdan uyguladığımız, hatta hastaya bu sırada bir enjeksiyon ya da bir damar yolu bile takmadığımız bir tedavi yöntemi. Uygulama şekline gelirse hastanın bacaklarına ve karın alt bölgesine, bizim pelvik bölge dediğimiz bölgeye kadar uzanan tansiyon aletinin manşonuna benzer şekilde daha büyük manşonlar sarılarak uygulanan bir tedavi şekli. Bu manşonlar ne yapıyor? Bu manşonlar tansiyon aletinde olduğu gibi bacaklara ve karın alt bölgesine belli bir basınçta, böyle masaj diyebileceğimiz ölçüde damarlara bası uyguluyor. Ve bu uygulanan bası ile özellikle bu basıyı kalbin kasılması değil, gevşemesi aşamasında yaparak bu gevşeme sırasında kalp damarlarındaki perfüzyon basıncı dediğimiz kalp damarlarındaki kalbin beslenmesini artırıyor. Uygulama sonucunda da hem kalp fonksiyonlarında hem kalp damarlarındaki bizim kolateral damar dediğimiz kalbin kılcal damarlarının gelişimine katkı sağlıyor.